Aduh. Mana cuaca lagi panas bener, musibah ada-ada aja dah ini. Ngapa sih, Bang? Ngedumel aja. Ini Sir, kaki baba nih ada-ada aja dah ah. Sir, tolong dong, salep, ambilin salep. Ini, Bang, maksudnya? Iya, nih buat obat sakit. Emang apa, Bang, sakit? Ini kemarin gara-gara nyalu ini. Lah, gara-garanya bagaimana? Lah andenya nyalu. Sini, Bang, kasih kipasin. Yaudah, ya. Lah andenya nyalu kemarin. Baba lagi masak ini apa? Biji ketapang. Terus suruh nyampe ke Kuningan dulu katanya baru diangkat tuh biji ketapang. Lah baba mah kan jauh dari Depok, masa ke Kuningan? Nah, terus, Bang? Ya baba kesel. Baba terbalikin naik kualinya. Nyiprat minyaknya begini deh jadinya nih, kaki baba sakit. Oh, begitu. Iya. Ini taruh nih, situ deh. Yaudah, Nasir juga mau sekalian main. Udah. Hati-hati lu. Iya, Assalamualaikum. Salam. Ya, mudah-mudahan cepat keringnya dah lu, Reng, Reng. Andainya ngebet bener. Pesekelan, jalan gue susah bener lagi. Udah. Sembuh lu. Bocah pada kemana ya? Jam segini belum pada nongol. Sendirian gua. Jak. Dari mana lu? Dari warung. Aduh. Panas banget ya? Iya ini. Set. Gua sendirian dari tadi di sini. Lah lu sendirian? Bosen pisan gua. Kecil. Kemarin gua denger lu jual burung. Iya, 2 biji gua jual dua-duanya. Laku berapa? Yang udah bisa nyanyi gua jual gope, yang kagak nyanyi gua jual sejuta. Lah, mahalan yang kagak nyanyi ya? Lah kan dia yang nyiptain lagunya makanya mahal. Canda aja. Ini ngomong-ngomong si Jiung mana? Tahu kemana ya? Lah gua kira pergi sama lu tadi. Kagak. Coba dah gua telepon ya. Coba dah telepon dah, coba. Halo, Om. Lagi di mana? Ini gua di tongkrongan nih sama si Jaja. Ya udah cepetan ya. Ya, siap, siap. Oke. Mari dia ntar. Waalaikumsalam. Duduk. Dari mana? Dari rumah. Lah kalau mau nongkrong di telepon dulu kayak orang penting. Jangan lu berdua sama gua. Kangen sih kagak, cuma rindu. Lu yang ngetegel kemarin lu kacau lu. Parah banget dia ini. Tegel apa emang? Cerita. Gini, lah, nah dia no ulahnya, lah gue suruh diajak mancing. Rame babanya si Nasir. Lah ketahuan. Lagi siapa suruh dia datang pas kita diudak-udak babanya Nasir? Habis gue diudak-udak, dia yang kena akhirnya. Akhirnya dia yang kena? Iya, si Tegil. Ya Allah. Sakit kali itu bocah sekarang kayaknya. Kayaknya dia sakit tuh beneran tuh. Iya, dia ngapa nggak nongkrong ya? Ngambek kali sama lu, Ung. Sakit beneran jangan-jangan ya? Coba telepon. Kagak aktif udah HP-nya. Gua juga kagak enak pisan sama dia. Dia kemarin ngomong sama gua lagi butuh duit dia. Mana ya? Paranin aja ke rumahnya yuk. Yuk, boleh, yuk. Kita kagak bawa apa-apa ini. Udah kagak usah. Iya. Waktu itu dia juga sakit. Iya, ini kan baru rencana iya, kita ya. Doang mengeliat dia. Boleh. Kasihan aja kemarin habis nipu bapaknya Nasir. Gigi ngebet banget ini ya Allah. Pengen nangis aja ini bawaannya. Assalamualaikum. Gil. Waalaikumsalam. Lu ngapa? Aduh, lagi ngebet banget ini pagi didudukin lagi. Kering banget abisan kayak bangku. Oh, ini ngebet banget ini, aduh. Gara-gara itu babanya si Nasir kemarin ya? Oh, lu. Wah, gara-gara lu nih. Oh, jadi Ung. Gue diajak mancing, gue jadi kagak enak sama lu. Berobat, Gil, berobat. Kagak dah, biar berobat sendiri aja ntar gue sembuh ini. Mau dia? Iya, biarin dah, gue kagak mau ah. Udah bersembuh sendiri. Tadinya gue pengen ngajak lu nongkrong kemari, gue telepon HP lu digade. Buat Buat berobat. Kasihan amat temen kita. Udah dah, biar dia istirahat Iya. aja nih. Yuk, dah yuk. Yaudah Bener lu nggak mau nongkrong, Gil? Agak udah gue istirahat dulu dah ini. Iya, iya, dah. Udah ya. Ya, Gil, balik Gil, gitu ya. Iya. Sorry nih kemarin. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba, tiba, tiba. Wih, Mang Tegil noh. Lagi ngapain ya? Samperin ah. Miko, Mang Tegil. Waalaikumsalam. Ngapa Sir? Tumben banget lu kemari. Iya, Mang. Lagi main. Lah, Mang Tegil ngapa, Mang? Ini Sir, gigi lagi sakit banget ini. Oh, lagi sakit gigi. Iya. Oh iya, Mang. Baba punya obat sakit di rumah perasaan dah. Yang bener lu Sir. Beneran, Mang. Nasir mah nggak pernah bohong. Mau Nasir ambilin? Ya udah, lu ambil gidah Sir sono. Udah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Ngapa Sir? Obat yang tadi Baba pakai mana? Obat yang tadi bawa pakai. Buat Iya. apaan? Buat Mang Tegil no sakit. No, buat no. Mau dibawa? Iya. Yaudah, sana bawa. Assalamualaikum. Salam. Tegil korengan ngapa dia? Ah, paling gue jatuh kali. Assalamualaikum, Mang. Nih, Mang, obatnya. Bener ini obatnya Sir. Benar itu, Mang. Baba tadi sakit juga. Terus pakai obatnya ini. Oh, gitu Sir. Terus makanya ini gimana Sir? Tadi mah Baba makanya dioles-olesin, Mang. Oh gitu. Iya. Ya udah Sir, makasih ya. Iya, Mang. Tapi Nasir sekarang pergi dulu ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah, coba dah. Pakai dulu, siapa tahu aja sembuh ini. Aduh, ini obat apa sih? Kok makin gatel nih obat ya? Bukan makin sembuh. Dikasih obat apa sih ini sama si Nasir? Gue panen dulu dah nih obat apa sih ini yang dikasih sama si Nasir nih? Assalamualaikum, Mbak. Salam. Mengapa, Gil? Ini obat apa sih yang dikasih si Nasir? Nah, iya itu gue mau nanya. Lu emang jatuh di mana? Saya bukan jatuh, Mbak. Ini gigi lagi ngebet banget ini. Pakai obat ini bukannya sembuh, makin gatel ini pipi saya. Ini obat apa sih, Mbak? Lah itu mah obat koreng gua tuh, buat ngolesin kemarin tuh gua kena minyak. Hah? Obat koreng? Gimana sih Nasir ngasih obat ya? Nasirnya mana, Mbak? Ini Nasirnya. Loh, Nasir di dalam, gua panggilin. Iya dah, panggilin dah, Mbak. Sir, Sir, ini Sir. Kenapa, Mbak? Lah lu tadi bawain obat apa ke Mang Tegil? Lah obat yang tadi Baba pakai. Lah itu mah obat koreng, Sir, Sir. Ya lo Sir, lu mah tega banget, pipi gua jadi gatel ini. Hehehe, maaf Mang Tegil, saya kirain sakitnya sama. Apa sih? Sip. Ngomong. Iya. Copot. Sip. Dah, mudah-mudahan cepet keringnya nih koreng. Seandainya kalau nggak begini ada. Canda aja. Sip. Ya, mudah-mudahan cepet dah keringnya dah lo. Ya, tolong. Ya, mudah-mudahan cepet keringnya dah lo, Raya. Copot. Gue denger-denger kemarin lu jual burung katanya. Iya, yang Satu, dua, tiga, action. Gue denger-denger kemarin lu jual burung. Iya, gue jual 2 biji. Laku berapa? Copot. Satu, dua, tiga, action. Si Jiwo mau nggak ngomong. Tiga, action. Gue denger-denger kemarin lu jual burung ya? Gue jual 2 pasang, 2 biji. Canda aja. Action. Copot. Action. Waalaikumsalam. Baba lagi Action. Iya, Mang. Ini dulu. Canda aja. Action. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Ini Lah, obat ntar apa dulu, sih? gua dulu. Waalaikumsalam. Maaf Mang Tegil, saya kirain Copot. 3 action. Ini siapa yang mulai ini? Lu canda aja. 2, 3, 4. Ini sih gigi lagi sakit banget ini. Terus. Canda aja. Action. Lah ini mah obat koreng gua nih, tuh. Lah Kemarin obat kena minyak. koreng. Siap, Bos. Action.